Azul, ass-agi aql-i deg urti, urti d aḥriq i yellan ḥaca tineqlin. Ini-ak urti bla tadekkart, amexxam bla tamɣart. Dagi nufa-d dagi Lizi Ḥamid, d amussnaw cwiṭ deg tbexsisin-agi. Ad ɣ-d-ini cwiṭ les variétés. Tagi isem-is a Lizi Ḥamid? Tagi taɛemrawit. Tagi d taɛemrawit. Taɛemrawit. Voilà. I tagi a Lizi Ḥamid? Tagi d tiɣyiṭ. Amek i tt-tɛeqleḍ? Tettban tiɣyiṭ tettihriw akka tbexsist-is. Ur tettihriw dagi diɣen akkin. Ur teṣleḥ d iniɣem? Neɣ d tazart? Teṣleḥ, teṣleḥ, mais tettxaṣṣa ciṭuḥ tazart-ines. Ṣafi, teṣleḥ, surtout ad teččeḍ akka d tazegzawt. Voilà, ad tekkseḍ tabexsist, teṣleḥ. Tagi d ajanjar. D ajanjar. Wagi yeqqar-as ajanjar. Ajanjar mi yesɛa akka tiɛeqqayin-agi timellalin. Wagi yeṣleḥ d iniɣem wagi. Wagi, iniɣman-is ttwenniɛen. Wagi le premier choix. I tagi a Lizi Ḥamid isem-is akken? Tagi tiɣrest. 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 I tagi yeɛni telha d iniɣem neɣ xaṭi? Mi icebbi Rebbi akka telha. Txaṣṣa-tt d iniɣem. Txaṣṣa-tt? Txaṣṣa. Iniɣman-is. Tagi isem-is a Lizi Ḥamid? Tagi taɣanimt. Taɣanimt. Tagi daɛni telha d iniɣman. Tagi telha d iniɣman. Taɣanimt telha. Alors, d acu akk leṣnaf-agi i tessneḍ à peu près? Ajanjar. Wigi ixrifen-nsen, iniɣman-nsen lhan mliḥ. Alors, tagi d taɣanimt, atta. I tagi a Lizi Ḥamid? Tagi ixrif abuɛenqur i s-neqqar. Abuɛenqur, aṭas i s-iqqaren dani abuɛenqiq, abuɣenǧur. Akka? Aha, tura, tella daɛni tagi, tagi normalement d talkakt. Ata, tella tmellalt, tella tberkant. Bon, aṭas les variétés i yellan. Alors, tura d ayen i d-ufiɣ kan dagi d-nenna à peu près. Tagi nezmer ad s-nini d tazeggaɣt. Illa uberkan, illa weḥbul. Aṭas, aṭas les variétés i yellan. Yerna nekk xemmeɣ-d ɣef uzenjer, ufiɣ belli aṭas i d-yefkan, même azenjer aṭas n yismawen i yesɛa. Même abuɛenqiq daɛni, d abuɣenǧur, d abu, yeɛni aṭas n yismawen i yesɛa. Alors aql-aɣ tura dagi, wagi d ayla, wagini mu qqaren urti, c'est spécifique, d tineqlin akk i yesɛa dagi. Yeɛni yesɛa une variété un peu, aṭas les variétés i yesɛa dagi. Ahan ɣur-wen. Tanemmirt.